Hai guys, ceritanya hari ini aku kedatangan tamu-tamu. Ini guys, ini semua kucing yang ada di sini dia punya story. Kalau yang ini namanya Blacky, ini kucing di luar. Dia lagi hamil sekarang. Dia suka masuk ke rumahku. Kalau itu dia makan, terus suka tidur di kasur favorit aku. Dia cuma agak sakit di bagian dagu ya, kalian lihat ya, ini kasihan. Terus ini namanya Garong, dia itu suka makan. Aku pernah waktu itu aku masak kulit ayam. Jadi ceritanya aku masak kulit ayam, pancinya belum aku cuci, aku baru rendam, tapi kulit ayamku udah dimakan semua sama dia. Sebab itu aku kasih nama Garong. Dia ini biasanya tidur di luar ya guys, cuman aku lagi culik dia ke dalam gitu dengan segala strategi. Ini aslinya galak. Dan ini kucingku namanya Nyomo, yang kalian ini suka pergi sama aku. Nyomo ini aku dapat dia dari jalan dekat rumah sakit, dia tinggal di sana. Ini yang paling friendly, tidur sama aku setiap hari. Kalau yang ini untuk culik dia ini harus banyak strategi. Kalau yang ini yang penting ada makanan di rumahku, dia akan datang. Oke guys, ini kebersamaan aku sama keluarga aku hari ini. Thank you for watching, bye bye.